Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wasahbihi wa ala, amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang di mana dengan hidayah, taufik hidayahnya, sehingga kita bisa melanjutkan pengajian kita yang telah lalu. Wa qala musannif rahimahullah an qal, halaman 78, Afdaliyatun Nabi sallallahu alaihi wasallam fil Quran, keutamaan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Quran. Yang kedua, inna a'tainaka kal kausar. Kemarin kan keutamaan Nabi yang pertama di dalam Al-Quran tuh, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya selalu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai orang-orang beriman, bersalawatlah kepada Nabi dan ucapkan salam padanya. Nah, jadi di dalam Al-Quran tuh Allah memadahakan lawan Nabi Muhammad aja bersalawat. Allah, malaikat, dan membawi orang-orang beriman. Kadada Nabi terdahulu kan. Sesungguhnya Allah bersalawat lawan Nabi siapa misalnya selain Nabi Muhammad, kadada pang terdengar. Sehingga keutamaan Nabi ini, nang masalah salawat ini adalah nang luar biasa banar. Dan di sini Allah Ta'ala menggunakan fi'il mudhari. Fi'il mudhari itu wayahini dan selama-lamanya. Wayahini di kubur, di padang mahsyar, di mizan, di siratal mustaqim, di telaga Kausar, sampai di surga, dan seterusnya, la nihayata laha. Allah selalu berselawat lawan Nabi. Artinya salawat Allah kepada Nabi tentunya cucuran rahmat sidin. Nah, itu. Nabi lain adalah disebut dalam Al-Quran atau dalam Jabur atau dalam Taurat, ada. Nabi aja seikung. Nah, ini menunjukkan keutamaan Nabi nang kadada saingannya. Nang kedua, inna a'tainaka kal kausar. Keutamaan Nabi nang kedua, ujar Allah Ta'ala, sesungguhnya kamu, wahai Rasulullah, telah memberikan padamu nikmat yang sangat banyak. Inna a'tainaka kal kausar. Artinya, sesungguhnya kami memberikanmu kenikmatan yang banyak, seperti halnya telaga Kausar. Jadi, telaga Kausar ini ampun Allah, Allah memberikan lawan Nabi Muhammad. Allah nang menciptaakan, Allah nang maadaakan. Dijulung sidin lawan Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ini telaga Kausar, aku nang mencipta." Bahasa kitanya nah. Nang ini kubariakan lawan ikam. Jadi yang namanya telaga Kausar, kisahnya nah, bahwasanya semunyaan orang beriman, semunyaan orang beriman itu kan dari zaman Nabi Adam sampai manusia terakhir kena siapa? Tatkala mereka itu sudah selesai ditimbang atau nang kada ditimbang, bighairi hisab, mereka itu seberataannya melewati titian siratal mustaqim. Siratal mustaqim nang diceritakan bahwasanya lebih tajam daripada pedang, lebih tajam daripada rambut dibelah tujuh. Wah, memang itu ya Allah. Jadi kada kawa tasawur lawan akal tuh, kada kawa sudah. Imbah titian siratal mustaqim, di bawahnya ini neraka jahanam. Jadi nang kada kawa lalu tuh neraka jahanam pang udah. Dan kita diselamatkan Allah Ta'ala. Di subarang sana, di subarang sana, imbah titian siratal mustaqim ini, itu ada namanya Telaga Kausar. Ujar Nabi, jumlah cirat lawan cangkir-cangkirnya ka'adadi nujumi fis sama, nang kaya jumlah bintang-bintang nang ada di langit. Artinya kadada kawa nang menghitung makhluknya ini, Tuhan aja. Cirat-ciratnya seitu. Luasnya ila masya Allah, kada nang tahu jua, saking luasnya nih. Nah, imbah di Telaga Kausar nang ini, orang-orang beriman tadi lolos sudah melewati titian siratal mustaqim, mereka itu masing-masing meminum banyu di Telaga Kausar itu tadi, nang bersumber daripada surga. Imbah minum, hanyar masuk surga. Nah, itu tuh. Imbah minum, hanyar masuk surga. Modelnya di muhara lawangnya tuh nah Telaga Kausar. Itu di muhara lawangnya. Amun di Masjidil Haram tuh kan banyu Jam-Jam. Di setiap pintu-pintu sebelum masuk tuh ada banyu Jam-Jam disiapakan. Ayu ha minum, handak secangkir boleh, dua cangkir boleh, tiga cangkir boleh. Imbah itu hanyar masuk Masjidil Haram, baik Nabawi atau Makkah. Itu. Amun sebelum masuk surga orang beriman itu minum banyu di Telaga Kausar. Man syaribaha syarbatan lam yazma ba'daha abada. Ujar Nabi, barang siapa meminum setagok aja, kaya kita nih setagok minum, bismillah. Salawasan kada haus, salawasan kada lapar. Ai, napa habar bubuhan nang ahli surga ngitu? Ya'kulun wa yashrabun wa yatamatta'un. Nah, jadi orang-orang ahli surga ngitu makannya nang itu, minumnya nang itu untuk bernikmat-nikmat. Kaya kananakan rajin ya kah? Hanyar makan, ada paman pentol lalu nyucuk pentol inya. Lapar kah inya? Kada, kanyang sudah. Napa menyucuk pentol nang ini? Untuk bernikmat-nikmat. Kaya kita kan nukar gorengan ja untuk bernikmat-nikmat. Ditakuni orang lapar kah? Kada, untuk bernikmat-nikmat. Sama nang kaya kopi nih disuruh untuk bernikmat-nikmat. Haus kah? Kada, untuk bernikmat-nikmat, nah santai minum kopi kan. Nah itu. Jadi kopi disurung nih sama majelis Abah Guru Sekumpul bahari ya kah. Imbah asar kan disurung kopi. Cuma cangkirnya jangan nang ganal, lakas habis kaina. Artinya nang asal ada syaratnya aja. Asal ada syaratnya. Nah, sidin itu menuruti orang di Tarim di Hadramut sana. Di Hadramut itu apabila pengajian kaya majelis Habib Salim Asy-Syatiri atau Abi Umar bin Hafid, itu dibagiakan kopi. Cuma kopi sana lawan sini lain. Karena tanahnya lain, pohonnya lain. Cuma kopi jua tah. Sehingga bahari itu ada wali min auliaillahi ta'ala berjumpa dengan Rasulullah secara yaqzatan. Ujarnya, "Ya Rasulullah, ulun handak minta hadis dari pian bila wasitatin." Ujar Nabi, "Hadisku banyak sudah buntung ai di kitab Sahih Bukhari, Turmuji, Nasai, Muwatta dan sebagainya. Banyak hadisku sudah, cukup itu." "Kada, ulun handak langsung dari muntung pian, nang di situ kadada langsung dari pian." Tapi ngini ngarannya hadis untuk, amun dikatakan hadis tu kada jua pang. Kenapa? Karena hadis tu waktu Nabi hidup kan. Ya untuk nang fadilat amal aja tah modelnya. Amun orang Muhammadiyah, Wahabi nyata kada percaya inya. Amun kita nang ahli sunnah nih, insya Allah percaya tah. Di antara perkataan Rasulullah itu, ujar sidin, barang siapa minum kopi, selagi bau kopi itu ada di muntungnya, selama itu malaikat memintakan ampun baginya. Atas dasar inilah bubuhannya itu katuju mengopi. Mengopi. Nah, itu. Kopi. Kopi itu artinya urang kopi. Amun dalam ilmu nahu tu kopiyun wa basriyun ya. Kupah itu salah satu kota besar di negeri Irak, Baghdad. Itu kan. Lain om kopi kita sini ya, kopi ini pang tasyrabuna bidzalik. Nah, jadi Allah berikan kepada Nabi Muhammad keutamaan yang luar biasa. Yang kedua adalah diberikan kepada Nabi Telaga Kausar. Di situ minum semunyaan nabi dan rasul dan orang-orang beriman. Hanyar masuk surga. Nah, Rasulullah apa nang menjaganya kaina. Nang ketiga keutamaan Nabi adalah alam nasyrah laka sadrak. Artinya, dan kami telah melapangkan dadamu. Nah, kami melapangkan dadamu. Makanya Nabi sifatnya hilim, sabar, tenang, qanaah, ya kan? Karena diberikan rasa lapang, dinyamanakan. Inya hati lapang itu adalah nikmat yang sangat luar biasa. Ya, duit nomor dua aja, hati lapang nang iyanya. Cuma mun urang beduit, urang sugih, ya Allah, inya katuju bersedekah, katuju babari. Itu keutamaannya diberikan Allah Ta'ala hati yang lapang, luas, hatinya tuh senang. Nah, itu. Jadi amun urang sugih itu amalannya tuh bagus, bersedekah, babari. Nah, itu. Masing-masing kan. Amun tuan guru menyebarkan ilmu amalannya. Amun orang biasa melayani, melayani. Amun pejabat membantu dengan jabatannya. Nah, itu untuk dakwah, untuk memudahkan urusan Islam. Nang masing-masing kita bisi nih. Ada yang bisi jabatan. Nah, jabatannya itu digunakan untuk memudahkan Islam. Ya kah? Ada nang jadi aparat untuk memudahkan. Jangan mengalihakan, ya mengalihakan ya. Nah, amun mengalihakan nang itu maka jar Nabi, barang siapa mengalihakan urusan umatku, inya dingalihakan Tuhan hari kiamat jua. Nah, itu. Urusan umat dingalihakan. Jadi keutamaan Nabi nang diberi oleh Allah nang ketiga adalah lapang dada sidin. Dada sidin tu nah lapang. Lapang dada sidin. Mau dipelang lah, nah, ini. Makanya bubuhannya tu kan handak ke mana-mana tu sebenarnya poinnya ini satu aja, mencari kesenangan hidup. Kita piknik ke Batakan ya, habis itu camping di gunung, habis itu ke Duta Mall, habis itu ke Jawa, habis ke mana-mana kah? Apa tujuannya? Mencari hati senang, itu aja, itu aja. Kada lebih daripada itu. Yang keempat, wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Artinya demi waktu duha. Nah, waktu duha itu waktu sembahyang duha. Mulai matahari terangkat kurang lebih semeter, kurang lebih ya kira-kira, ya anggap jam 6.30 tu sudah. Jam 6.30 tu masuk dah waktu duha. Sampai urang bangun juhur, itu waktu duha ngarannya. Karena lawas di selang waktunya nang itu, sehingga disyariatakan oleh Rasulullah, di situ diadaakan sidin sembahyang duha. Sembahyang duha. Artinya sembahyang di waktu duha. Keutamaannya untuk meluaskan rezeki seseorang. Itu jar Nabi kan. Makanya doanya gin harat kan doa sembahyang duha ngini. Setengah memaksa ada jua lawan Tuhan. Allahumma inna duha duhauka. Ya Allah, sesungguhnya ini waktu duha ampun pian. Wal baha bahauka, keperkasaan, keagungan ampun pian. Allahumma in kana rizqi fis sama, bila rezeki ulun di langit turunakan. Wah, kan mau memaksa. Di langit turunakan ya Allah. Wa in kana fil ardi, bila di dalam tanah, fa akhrijhu, keluarakan. Wah, Tuhan disuruh mengeluarkan. Wa in kana ba'idan, apabila jauh, faqarribhu, parakakan. Wa in kana qalilan, bila sedikit, fakatsirhu, banyakakan. Wa in kana haraman fatahhirhu, bila haram, suciakan. Bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika, dengan keutamaan dan keperkasaanmu dan waktu duha pian ya Allah. Apa intisari daripada doa itu? Mun bahasa Banjarnya, ya Allah, jadiakan ulun urang sugih. Nah, itu pang dah. Kepanjangan bipai doanya aja, udah ya. Ya Allah, jadikan ulun urang sugih. Alhamdulillah alamin. Nah, nyaman kalo. Intisarinya tah. Ba nang jauh parakakan. Nang di dalam tanah kaluarakan, nang di langit turunakan, nang sedikit banyakakan, nang haram suciakan, nang sulit mudahakan. Nah, artinya jadikan ulun urang sugih. Itu poinnya, bahasa Banjarnya tah. Bolehlah berdoa nang kaya itu? Boleh. Mun handak menuruti Nabi, baca doanya lah. Kada hafal, ya nukar nang buku Risalah Amaliyah tu nah, lengkap di situ kan bacaannya. Hari-hari pian membaca kada sawat setahun hafal tah, mendarah daging. Kaya ratib haddad nih. Hafal sudah, karena hari-hari pada seminggu sakali aja lah. Nah, kaya undang-undang dasar tah seminggu sakali aja bahari tu upacara, hafal sampai wahini. Napa sila nang kedua aja. Ini jadi pejabat kada hafal lah undang-undang dasar lah, payah banar ya, kananakan aja hafal. Kan seminggu sakali aja, apalagi nang saban hari. Jadi keutamaan nang keempat adalah yang diberikan Allah kepada Rasulullah waktu duha. Allah menjulung lawan Rasulullah, Rasulullah menjulung lawan umatnya. Nah, umatku, siapa nang handak maambil kesugihan Tuhan, anugerah Tuhan, siapa handak maambil, gawi sembahyang duha ikam situ. Artinya demi waktu duha dan waktu malam, apabila gelap, Tuhanmu tidak meninggalkanmu dan tidak membencimu. Artinya selalu dapat bimbingan Allah. Jadi khitabnya ini kepada Nabi Muhammad. Ini keutamaan sidin. Ya, yang namanya Nabi tentunya diberikan keistimewaan kan, keistimewaan-keistimewaan itu. Orang jadi pejabat tuh mesti diberi keistimewaan. Motor nang harat, fasilitas nang nomor satu, dokter spesialis siap sedia, handak ke sana kemari diduiti, sudah gratis diduiti pulang, duit dinas, dinas jalan. Hadir acara undangan orang dibarii lain pulang dah. Nah. Inya pejabat diberi keistimewaan kan. Nah, Nabi Muhammad pejabatnya Allah Ta'ala. Nabi Muhammad pejabatnya Allah Ta'ala. Sehingga nang apa aja diberikan Allah kepada Rasulullah. Jangankan Nabi Muhammad, buhan aulia aja ya Allah, buhan aulia gitu nah, bah. Macam Guru Sekumpul tuh. Napa kurangnya sidin? Nyaman banar. Rumah ganal, bini ampat, muha bungas pulang. Harta melimpah ruah, majelis ganal. Han jadi pegawainya, jadi pegawainya Allah Ta'ala. Nah, bekhadam lawan ilmu agama. Lagi Rasulullah kan lah, kadada kisah ai. Nomor 5, wa mubasyiran bi rasul ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Artinya, dan memberikan kabar gembira tentang seseorang rasul yang akan datang sesudahku. Ini perkataan Nabi Isa alaihissalam, namanya adalah Ahmad. Nah. Ujar Nabi Isa, kaina ada datang seorang rasul akhir zaman dan sidin itu penutup para nabi. Siapa? Namanya Ahmad. Jadi nama nabi ini banyak. Nang masyhur di langit Ahmad, nang masyhur di bumi Muhammad. Dua. Amun di Dalail Khairat kan mi'atani wa wahid. Ngaran Nabi tu 201, mi'atani wa wahid. Ngaran Nabi Muhammad tuh. Siapa ngaran sidin? Toha, Yasin. Macam kita baca Yasin tadi. Itu secara kada langsung kita tuh betawasul lawan Nabi Muhammad. Kita baca Yasin tuh nah. Apa artinya Yasin? Yasin itu ngaran Nabi Muhammad. Ismun Nabi sallallahu alaihi wasallam minha Yasin, di antaranya Yasin. Makanya kan sambungan apa? Sambungan ayat itu dikatakan Yasin. Amun dimaknai, ya Rasulullah, wal Qur'anil Hakim, demi Al-Quran nang menjadi hakim. Jadi hakim Al-Quran, penentu. Ini boleh jar Quran, ini kada. Ini disuruh, ini dilarang. Ini buruk, ini baik. Siapa? Al-Quran, hakim. Wal Qur'anil Hakim. Napa ujung-ujungnya? Innaka laminal mursalin. Sesungguhnya engkau, wahai Yasin, adalah termasuk daripada para rasul. Nah, ngaran Nabi ada di Yasin kan, Toha, ada kalo surah Toha. Nah, jadi banyak ngaran Nabi itu, Muzammil, Mudassir. Nah, itu banyak di mana, di Dalail Khairat tuh, nah, mi'atani wa wahid, 201. Nah, ini perkataan Nabi Isa, Nabi Isa. Wa mubasysyiran bi rasul ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, ya, namanya Ahmad. Nah, Muhammad. Nah, ini keutamaan Rasulullah jua ada di dalam Al-Quran. Jadi banyak ngaran Nabi itu di Quran. Jadi Quran itu diturunakan di Mekah, di Madinah, ya kah? Di Mekah, di Madinah diturunakan. Makanya Mekah Madinah itu adalah dua tanah yang dijadikan haram oleh Allah. Artinya dijadikan haram, dijadikan negeri yang paling mulia di muka bumi. Jadi waktu ulun nang hadir anu pengajian Sayyid Ahmad bin Muhammad Alwi Al-Maliki ini gitu, di antara pembahasannya di situ adalah mana utamanya Mekah lawan Madinah jar. Khilaf kan, ulama khilaf. Ujar ulama nang seikung, Mekah lebih utama. Kenapa? Karena di Mekah ini ada Ka'bah, tempat kiblatnya orang beriman seduniaan. Dan ayat-ayat yang menunjukkan tentang keutamaan Mekah banyak. Nah, di antaranya, "Wa man dakhalahu kana amina." Orang nang masuk ke Masjidil Haram Mekah aman inya. Aman dari takut, aman dari penyakit, aman dari was-was, aman, aman pang. "Wa man dakhalahu kana amina." Aman. Kucing nang semalam dah lain kalau lah. Nah. Cucuk kaya anu pian Habib di Hadramut tuh, ada melihat kucing tuh handak dianu sidin, handak dijarat sidin. Rupanya itu tadi. Di zaman Nabi itu, di zaman Nabi itu apa? Setan itu nang mengganggu majelis Rasulullah itu dirupakan dengan rupa kucing. Rupanya itu sebabnya. Ya kalau nang semalam tuh pembahasannya. Ujar Nabi Muhammad, seandainya aku kada ingat lawan perkataan Nabi Sulaiman, pasti aku pasung setan nang berupa kucing nang ini di tihang nah. Jadi biar nang jadi mamainan bubuhan kananakan isuk beisukan. Cuma aku teringat dengan ucapan Nabi Sulaiman, "Rabbi habli mulkan la yanbaghi min ba'di innaka antal wahhab." Ya Allah, berikan lawan ulun kerajaan nang kada pian berikan sebelum dan sesudah ulun, sebelum dan sesudah ulun, pian maha pemberi. Ingat lawan itu, ya nang lapas aja kan jar Nabi. Apa aja. Nah, itu kan. Nah. Artinya Nabi Muhammad menghormati, menghargai permintaan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman. Jadi Nabi paling sugih Nabi Sulaiman. Haji paling sugih Haji Sulaiman. Almarhum pang sudah, ya Allah. Ya, nah, anaknya di wakil gubernur. Itu orang paling sugih di Kalsel di zamannya bahari. Bisi lapangan pesawat di Tanjung sana, oh, paling sugih pang, terkenal. Dan sidin itu rupanya keturunan Datu Kalampayan jua. Ya, datunya nang Syekh Abdul Somad nang di mana, nang di Marabahan lah. Nah, itu kan. Jadi Guru Sekumpul bila ke Surabaya, ke rumah Sulaiman HB nang di Surabaya tuh, bisa ulun sakali pian ke rumah situ. Mau di aura guru ini sangat kuat. Jadi pembantunya itu menjaga. Ujar ulun, siapa pernah orang alim nang bisa datang kemari? Abah Guru Sekumpul jar. Abah Guru Sekumpul. Oh, cucuk ai ulun, auranya kuat banar. Sampai ke dalam WC-nya kerasaan modelnya, aura orang alim. Siapa lagi? Guru Sarwani, Guru Sarwani Juhri Balikpapan jar. Nah, kan? Almarhum jua udah. Artinya bila Guru Sekumpul ke Surabaya, ke sini pang bamalam di rumah Sulaiman HB nang Surabaya atau di perumahan elit. Kada kawa masuk kecuali nang pakai remote gitu, nang kita kada bakatok bah, kada diherani orang. Assalamualaikum, ya itu lagu kita di kampung sini. Nang ka Banjar, nya anu kan keturunan datu jua, jadi Guru Sekumpul ni keturunan datu, Sulaiman HB keturunan datu. Cuma seikung terjun di dunia ilmu kan Guru Sekumpul, nang seikung terjun di dunia usaha. Nah, cuma sama-sama keturunan datu, ya nang Guru Sekumpul ke Banjar, wadah Sulaiman HB dahulu. Sugih apa? Makanya bila handak bisi anak sugih, ngarani Sulaiman dia. Anu pipai sudah anu tuha kada kawa lagi baanak kan ya, syukuri ai nah ada sudah ya. Aduh sedikit karas ya lagi. Biasanya atau ya Allah Sulaiman, Haji Sulaiman ya. Yang keenam, inna arsalnaka syahida wa mubasyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Al-Ahzab ayat 46. Artinya, sesungguhnya Kami mengutus untuk kalian seorang saksi. Saksi. Syahid itu saksi. Siapa? Nabi Muhammad. Dan pemberi kabar gembira bagi orang-orang, bagi kaum mukminin, dan sebagai pengancam bagi orang-orang kafir. untuk mengajak kepada Allah dengan izinnya dan menjadi laksana lampu yang menerangi. Nah, وسراجا منيرا. Jadi Nabi itu nang kaya menjadi lampu penerang. Nang kaya lampu. Cuma lain lampu, nang kaya. Modelnya orang sesat diberi hidayah lewat Nabi Muhammad. Jadi banyak keutamaan Nabi ini, luar biasa banar keutamaan Nabi. Memberi kabar gembira. Jadi orang-orang beriman tuh diberikan kabar gembira loh, dimotivasi. Ayo kalian beramal, ayo kalian bersedekah, ayo kalian beribadah, ayo kalian taat kepada Allah. ولكم الجنة, kalian akan diberikan surga. ما لا عين رأت، ولا أذن سمعت، ولا خطر على قلب بشر. Ayo beruntung bertuah. Dihalusi Nabi dahulu, dihalusi Nabi. Ayo nang ahli kebaikan, ayo nang ahli surga, ayo nang masya Allah. Disemangati Nabi. Untung banar bubuhan ikam ngini, ujar Nabi nah. Orang-orang nang mengikuti perang tuh disemangati Nabi. Beruntung banar bubuhan pian-pian nang ini, artinya ahli surga, mati surga langsung nang menyambut. Disemangati. Nah, ini penyemangat tuh perlu pian. Mun orang main bola tuh sportor ya lah, sporter. Sporter. Supporter kah, sportor kah, tahu aja. Kada bisa jua nonton bola tuh. Lain dunia yang kita kan. Mun ketuju, ketuju aja nonton. Amun bagus main bolanya ketuju nonton. Amun kada bagus menyangkali aja pian. Han jaku jua aja, urang bari nang di muka tu nah kawan nih, kada membawa sorang ja, timbul takuliwai manyepak, mamai sorang. Tapi amun nang bagus mainnya, nang kaya Barcelona, Real Madrid, rapi ya kalo nah, tak tak tak, do nya, gol nya, nyaman dilihat. Ini ngini bamamai sorang, menonton TV dah bamamai sorang, ujung-ujungnya menyumpah bungul banar ngini nya, maka kawan bari gol tadi nya. Model tapintar pada. Nah, itu tuh bila nang menonton bola nang kada profesional pian. Ini bila profesional tuh nyaman dia, nah, dicangangi itu nah nyaman, nang kada ketuju jadi ketuju profesional. Nang kaya pengamen tuh lah, misalnya pengamen. Pengamen ini profesional, harat inya menggitar harat, ya kah, benyanyi harat. Urang nang makanan ni nah tetandak makanannya. Nah, cangangi. Kenapa inya profesional? Tapi amun asal-asal aja gerenceng-gerenceng bebunyi, disurung kupiah nah minta sumbang nang itu kada minta sumbangan banar nang itu. Tapi amun dasar profesional bah dasar anu orang tuh model kaya apa ya? Model nang mana anu, mana duit pecah tadi ya kada, ambilakan 50.000 nah, inya terhibur, profesional nah. Apalagi ini musim viral kan, ya nang kawan nang ke Jakarta sana pusat apa. Orang menikmati itu nah lawan nang anu sidin itu apa, lawan nyanyian sidin. Menyalawat bisa apa nang ya nang di RCTI itu mencari bakat lah, Pak RT lah, mencari bakat, mencari bakat nang penyanyi-nyanyi itu. Kada ada bakat kada kawa. Ada nang ada ini kan nya minta duit aja. Gerenceng-gerenceng lagunya kan kada jelas jua, apa nang nyanyikan yang ini kada jelas jua. Tatapakannya kada jelas jua. Belum tuntung, hanya nang saantum dua antum disurungnya anu nang topi buruk nah aja. Jadi nang mendangarakan nang ini kusut jua, kada jelas ini apa menyanyinya, maka nang jelas-jelas saja orang akan terhibur. Nah, itu tah. Yang ketujuh, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Al-Anbiya ayat 107. Dan tidaklah kami mengutus engkau melainkan menjadi rahmat bagi alam semesta ini. Nah, Rasulullah. Panjang bapaknya. Udah Isya kada? Tamat lagi nah. Mic-nya benyaman lah berarti lah. Anu nukar alat hanyar kah di dalam tuh? Hah? Kalau nang apa mixernya hanyar kah? Ya mesinnya aja lah. Tanyaman jua pang ajin nang kaini ya lah. Nya ulun liatakan dahulu nah. Imbah itu anu, dikuya nih lawan Pak RT jar. Dikuya kada malam nih. Masuk lah Pak RT WA yang hadir nih. Jualan amun nang kada dikuya bisa sampai hari kiamat pengajian ini nang kaya ini, ini aja ya. Nang kaya ini kan tanyaman jua sedikit bapandir gitu nah. Supan lawan bubuhan nang Jakarta, Surabaya menontonan pian han supan. Kenapa tuh jar beingkut jar ya? Panitianya kada paham kan? Nah, panitia disalahkan, panitia ini bujur aja sudah. Bujur aja sudah. Jadi di jurang anu kan Pak RT padahi jurang. Soalnya model nang kaya ini murah aja kan, kada nang sawat sejuta tah. Nang kaya kita haul guru tu kan berapa juta pian dananya dapat aja. Ada dah 20 Pak RT. Handak ya lah. Ini tanyaman sedikit, makanya tanyaman sedikit. Alhamdulillah ada peningkatan ya kah. Peningkatan. Nah, kada karasan Isa, nah itu tuh alhamdulillah. Jadi kita pengajian di sini nih mahadangi Isa aja. Ujar Nabi dalam hadisnya, "Intidharus shalah ba'da shalah shalah." Hukumnya orang mahadangi sumbahyang, imbah tuntung sumbahyang, diberi pahala sumbahyang. Itu kehebatan pengajian imbah maghrib Isa ini. Jadi jelas waktunya itu. Amun imbah Isa, kadang layau pian. Sampai tengah jam 1, kadang gurunya terlambat. Anu, nang jamaahnya bila mengantuk, bulikan inya, kada jadi aku hadirnya, kelambatan anunya gurunya datang, ya nah. Tapi amun imbah maghrib Isa nih harus bang Isa sudah, intaha sudah. Intaha sudah, selesai sudah. Itu belnya. Nah, kaya Ustadz Bahit tuh berapa ya pengajian sidin? Setengah jam, 25 menit, itu pengajian sidin. Nya mun nang kalalawasan tuh pian, bah, orang muyak jua, muyak jua. Apalagi pengajian mingguan nih sedang aja. Nang kaya kita nih lah 45 menit, 40 menit. Kisarannya tuh sedang aja. Pengajian kita nang ini nah 40 menit atau 45 menit kurang lebih nang itu tah. Mun setengah jam tuh nyata labih pang. Diisi dengan amaliyah pulang. Nah, sehingga kita tuh apa segar aja tuh nah ya lah, kada nang lapah tuh. Kada bila bang Isa udah tuntung udah. Macam ini kan bang Isa nah, tuntung udah pengajian kita nih. Minggu dudi sambung pulang, sambung pulang. Mudahan kita diberi istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita diberi kesehatan, keafiatan, hajat kabul, diluasakan rezeki kita, dimudahkan urusan kita, dijadikan kita ahli khair, ahli barakah, ahli iman, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah setelah umur yang panjang, fi husnin wa lutfin wa afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah la quwwata illa billah.